Je ne veux pas mourir. Vous aussi, vous ne voulez pas mourir. Mort qui vous martèle qu'elle est merveilleuse, pont des arts où les flots de la Seine sont si alléchants, échecs qui vous font fantasmer le club des 27. Quand on est, on prend le bateau. Quand on meurt, on se jette à la mer. Mais laissez-moi vous rattraper. Laissez-moi nous sauver tous. Jouer ce requiem de la vie plutôt que chanter l'éloge de la mort. Aller vers l'infini. Vouloir ce dernier voyage, c'est des fils impossibles. Aimer ce qui n'existe pas. Fantasmer un inconnu chimérique, à défaut de transformer ce moment en cours de physique-chimie alors que j'ai 8 au baccalauréat et que je compte encore sur mes doigts, eh bien l'infini, c'est impossible. L'impossible qui nous fait croire qu'il existe en vous narguant. On vous prend tous pour des idiots finis qui n'ont pas dû avoir plus que moi en physique-chimie, car la vie est finie. La mort vous tente. Aller vers l'infini, c'est quitter à tout jamais la terre des hommes, aller vers ce qui n'existe pas, parce que personne ne connaît. Le dernier de tous les voyages. Mais réfléchissons-y ensemble. Croyez-moi, la mort n'a rien de si alléchant. Commençons par l'endroit des fripouilles, celui des malfrats, où M. Burns prend un thé brûlant avec Bernard Madoff, l'enfer, qui m'a inspiré ces merveilleux et si mélioratifs vers. L'enfer attend dans ses doux bras le retour de ses enfants maudits, dans le fleuve qui noie la joie, au pays des poètes, au paradis, si mélioratif. Et le paradis, parlons-en, c'est la misère, l'enfer des cieux, on est tout le temps content. Mais comment sait-on qu'on est heureux si on ne souffre pas un peu? Alors préférons l'ensemble, le super package, 2 pour le prix d'un. La vie, si loin de l'infini, le monde où les sentiments s'accablent, où le tourbillon de l'amour rencontre la tempête de la colère, et la pluie du désespoir fait ami avec le soleil de la joie qui ressemble à s'y méprendre avec celui des Télétobies, on se connaît bien. Le lundi, on est dépressif. Le mardi, on est enjoué. Le mercredi, on veut jeter. Le jeudi, on veut bosser. Le vendredi, on ne veut à l'inverse pas travailler. Et le week-end, on ne veut qu'une chose, dormir. Mais pensez-vous que le diable vous laissera dormir en enfer? À méditer. Aimons la vie, adorons la passion, ne rêvons pas d'aller vers l'infini, ne chantons pas l'éloge de la mort, mais préférons jouer le requiem de la vie. Pour ceux qu'on connaît, pour ceux qu'on a connus, et pour les autres, qu'on sait à jamais dans l'infini, que l'on n'aura jamais la chance de connaître. Et là, je l'entends déjà dans la salle, mais où est la seconde partie du sujet ? Éternel recommencement, mais chargé de t'aider me pose aussi à chaque instant la même question. Vers l'infini et au-delà, cet au-delà, je l'avoue, quelle belle invitation au voyage en terre des hommes, un si beau rendez-vous à l'horreur devant le parc de Choisy, avec l'artiste créateur de ce si merveilleux sujet, Viens seul. Oui, au-delà, aller vers l'inconnu, prendre le train jusqu'au bout du monde, le bateau sans se jeter à la mer. Croire si fort que l'herbe est plus verte ailleurs, mais Anne Hidalgo m'en est témointe, l'herbe est quand même très verte à Paris. Et donc après le requiem de la vie, laissez-moi vous narrer le conte du chez-soi, vous dissuader d'aller loin, au-delà de tout, voyager vers l'inconnu, surtout si vous décidez de partir avec une beauté pareille, moi. Mes compagnons de route dans la salle s'en souviendront, j'ai un mal insolent des transports, alors pourquoi souffrir sur un bateau qui vogue ou un avion qui plane avec turbulence quand la ville, quand chez soi a tant à vous offrir? Car vivre, n'est-ce pas le plus beau des voyages? Nul besoin de partir. Chez moi, c'est Paris, ville de l'amour, la ville où on trouve l'amour, la ville où on fait l'amour. Ma mémoire s'emballe et se rappelle la vie des dandys de Paris, faite de débauche à Pigalle. Nouvelle méditation, j'ai l'impression d'être Descartes. Ce n'est pas pour me vanter, mais ma note au bac de philo aurait sûrement rendu un peu jaloux Michel Foucault. Mais revenons. Pensez-vous vraiment que le diable vous laissera faire l'amour en enfer? À méditer.
Mais bon, trêve de réflexion. Chez soi, chez moi, à Paris, à Lille, à Rennes, dans une campagne lointaine des Ardèches où il y a plus de vaches que d'habitants, qu'importe, on ne fait pas que l'amour, même si, je l'avoue, quelle tentation merveilleuse. On fait aussi la révolution, car nos maisons grondent de la révolte. Ne partons pas, battons-nous. N'allons pas au-delà de ce qui n'existe même pas. Ne prenons pas les transports jusqu'au bout du monde, ne polluons pas. Restons chez soi, à aimer, à manifester, à découvrir ces sombres allées, ces petits squares inconnus, ces œuvres d'art qui ne demandent qu'à être vues. Soyons aussi un peu malheureux chez nous pour ces futurs jours heureux, car comment connaît-on le bonheur sans souffrir un peu? Paris n'est pas parfaite. Ma maison, nos maisons, ne l'est pas du tout. Moi, je l'aurais voulu plus grande, plus ensoleillée, plus en paix, sûrement moins violente. Mais au fond, je crois que la Terre est ronde pour une seule bonne raison. Après avoir fait le tour du monde, tout ce que je veux, c'est être à la maison. Alors ne faites pas le tour du monde. Résignez-vous. Restez chez vous. L'infini, quelle chimère. Au-delà, c'est l'ineptie. Chers amis, chers jurys, chers publics, n'allons pas vers l'infini et au-delà, allons vers la Bastille avec des torches enflammées et notre chez-soi faisons briller. Je sais, on rêverait tous d'être Buzz l'éclair, mais au final, qui est-on? Des étudiants un peu dépressifs de la Sorbonne, avec des parents complètement dépassés qui en ont marre qu'on les appelle à minuit parce qu'on a une mauvaise note à notre cas pratique de droit administratif. On a aussi des amis un peu loin, des amours perdus, et une ville, un chez-soi qui ne demande qu'à être exploré. Et donc bravons la mort et adorons la vie. Je ne veux plus mourir, j'espère que vous aussi.